Það sem að við komum til að fara í þessari viku fjögur atriður einn og veru. Það skjalastjórnun, ég ætla að fara aðeins í grundvallar atriði skjalastjórnun, ég ætla að sýna ykkur hvar við sækjum gögnin, hvernig við ræsum SPSS, sýna ykkur tvær útgáfur af því og svo í lokin ætla að sýna ykkur gluggar og umhverfi SPSS. Byrjum á svona grunn hugmyndum í skjalastjórnum. Í þessu námskeiði þá gerum við ráð fyrir og upptökunar og stoðefni gera ráð fyrir þessi að vinna í SPSS í háskóla tölvum. Það er SPSS er aðgengilegt í tölvuverin á þriðu hæði 8 í neðstu hæðinni í Gimli á móti þjónustuborðinu og háskólatorgi í tölvuverinu við hliðin á upplýsingatækniborðinu sem að þarna á sumuhæðu og hámær þegar þið vinnið í háskólatölvukerfinu þá eru nokkur drif sem eru tengdu hverja vel þið þekkið vantalega all sétrifið sem er innri harði diskur á þessari tiltekna tölvu sem ég setið hér er mjög sagt að það sé DVD-drif sem að ég held ég hef aldrei notað ég er með persónulegt netdrif sem að er merkt mér með upphafstöfum þetta er líka aðgangsorðið mitt og það er merkt bókstafnum H ég veit ekki af hverju kennarar virðast fá persónuleg drif merkt H en nemendur með F-i Við ráðleggjum ykkur og gerum ráð fyrir í námskeiðinu því notið ykkur F-drif. Ástæðan einföld að sétrifið það fylgir ykkur ekki. Næstu viku þegar þið fara að vinna í SPSS í næsta verkefni þá komið þið til með að setjast líklega við aðra tölvu heldur en þeir eru núna. Jafnvel í öðru tölvuveri. Þá getið ekki sótt gögn sem á sétrifi. Þetta drif hér tvöfalt af drif er drif sem tengt mér og það varpað á netsíðu þetta er sameiginlegt drif sem ég og kennarar aðstoða kennarar hafa aðgangað þegar ég opna hátrifið þá birtist ég mýta okkur ykkur eftrifið ykkar Fyrsta lagi þá er mér sagt að þetta drif, H eða F-drif, sé inn í kompjúter. Þar er skjölunum flokka niður eftir tegund. Ég geti raðað þessi eftir nafni. Við erum bæði með skjöl, eins og hér, og við erum líka með möppur það sem ég ætla ráðlega ykkur að gera er að huga því strax og því fara að nota eftir við að vera með eitthvað skipulag hérna ég með fjögur skjöl powerpoint skjöl sem eru geymd á hátrefinu mínu sem að ég raun og veru hafa enga ákveðna staðsetningu ég veit ekkit almennilega hvað að gera hana? Ég hef gleymt að setja þið á góðan stað þannig að hvað er góðu staður? Jú, það er í undirmöppu sem er með nafn og staðsetningu sem er auðvelt fyrir ykkur að finna aftur þannig að það sem ég ætla ráleika ykkur að gera er að hægri smetla hérna á drifið fara í New Folder og búa til nýja möppu sem heitir til dæmis að ferða fræði. Ég ætla að bæta við haust 2012 vegna þess að ég kem líklega til með að kenna þetta aftur haustið 2013 og þá vil ég hafa aðra möppu fyrir það námskeið. Í ykkar tilfelli væri nóg líklega að setja aðferðarfræði 2 en ég bæti við H2012. Ég ætla að opna þessa möppu
þá sé ég hérna this folder is empty, það er ekkert inn í henni en það var ég að búna til þannig að það er eðlilegt að hún sé tóm en í þessu námskeiði þá komið til með að sækja að búa til tölvöld mikið á skjölum og þau gætið mögulega að vilja sækja í mig skjöl sem eru auglunni ef þau vilja geyma þetta sérstaklega ykkur sumir vilja aldrei sækja skjöl sem eru auglunni heldur bara náðu þau þar þau verða þar allt námskeiði en það gæti verið sniðut að búa til undirmöppur hér sem mert vika 1 vika 2 og svo framvegis ég tala að duga að búa til tvær möppur og búa til fleiri síðar þegar þess þarf lykilatriðið í skjálastjórnin er að þið hafi skipulag á hvar skjölin eru geymd því flokkið niður þegar eru komin mörg skjöl sem möppina þá eru komin tími til þess að búa til undirmöppur og þið gefið skjölunum lýsandi nafn hér til dæmis gæti dugað að vera með vika 1 það þyrfti ekki að segja vika 1 í námskeiðinu aðferðfræði 2 heldur yfirmappan aðferðfræði 2 og ártalið segja mér þetta sé vika 1 í aðferðfræði 2 námskeiðinu, þetta hausti skipulag lýsandi heiti aðgengileg staðsetning og ekki of mikið af skjölum inn í hverju möppu fyrir sig ég nota svona þumalputtareglu ef það eru fleiri en 25-30 skjöl inn í tiltekinu möppu þá er komin tími til þess að endurflokka innihaldið og taka skjölin annarkort eftir tímasetningu eða þemu eða eitthvað slíkt einhverja þægilega undir möppur sem að auðvelda mér að finna skjöli mín aftur ég geymi mest alltaf mínum skjölum á þessari möppu hérna, á þessi drifi og þetta hérna eru möppu sem að Windows býr til fyrir mig þegar vélinn sett upp fyrir mig og flestar aðra möppur hérna er þannig ég geymi mest alltaf mínu hér í skjöl My Documents er raun og verið búið að skipta upp hérna í þetta þegar þetta skipulag er búið þegar þið eru búin að búið til möppu mertanámskeiðinu þá erum við komin tilbúin til þess að vista sækja og vista gögn sem við ætlum að vinna með